Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sa laki kemudrau qo na Viti FM, ni vo tale toka qo vei keda e 23 na miniti me 10 na kaloko ena bogi edaidai. Taumada au veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema toka mai ena 92.2 FM, 92 FM, vaka kina 92.6 FM, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena website, ena retio, e toka qo ena mona livaliva, o ni dau vata tale toka mai kina qori mai vanua tani, au sa vakabula raraba tiko yani vei kemuni. Vei kemuni na toka mai qori mai vanua tani, ni sarasara tale toka ga mai qori, ena vakabibi vei kemuni tale ga na sema tu mai na noda veikorokoro. Ni na gole ena Google, toka kina na Fiji Village, ena Fiji Village qori na kena, o ni na search taka ga kina Fiji Village. O ni na raica, ni na kauti kemuni ena kena web page. Web page ga qori, e toka tu ga vaqo i cake na live radio, kena mani sega ni kati na nomudou retio mai na koro. Nanuma tiko. Kati tiko na nomu network ni internet. Iko rawa ni vakarorogo retio tale tu ga mai kina. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni na sema toka mai qori, ena Viti FM Facebook page ena bogi nikua. Ei, konnichiwa, konnichiwa, vei dua na itokani qo mai Japani, mai Tokyo. Bula, bula vinaka, bula vinaka. Thank you for joining us this evening. Vaka kina vakabula tale tu ga yani vei Sensi Toroca, ni bula vinaka, cola vina, cola vina. Vaka kina vei Rusiate Ratu. Au vakabula tale tu ga yani kei vei iratou na matavuvale, lewe ni matavuvale, eratou qarava tiko na dua na bisinisi, oya na Vuaniqele Investment mai Qarani mai Gau, mai na yatu Lomaiviti e cake. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaki tiko na vuku ni veiqaravi vakabibi tiko ga ena kena buli tu na ikatalau ena veimataka vei ira lewe ni vanua. Vaka kina na kena vakalelei tale tu ga na iusana me ra dau vakau mai ki na koro turaga vei ira lewe ni vuvale. Ia oqo e dua na bisinisi ni iTaukei. Au vakabauta ni yaga sara vakalevu vei kemuni na toka mai qori ena yatu Lomaiviti e cake, Nairai, vaka kina mai Batiki, ra vaka kina vei kemuni mai Gau, ni sa vakila tiko na vinaka ni bisinisi qo na Vuaniqele Investment, toka qori mai na koro qori mai Qarani mai Gau. Ia, ena vuku ni noda program qo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua, na noda italanoa lasa ga ena bogi edaidai. Qo me baleta tiko ga na vuku ni lairo eda sa raica tiko ena bogi edaidai. Ka vuqa vei kemuni na sema tiko mai qori mai vanua tani, o ni se bera tiko beka ni raica na itukutuku e biu tiko yani me baleta na vuku ni lairo e a vakau mai mai Gau. Ka da raica ni sa 10 sara ga na wakai era sa vakau mai ki na noda vanua, ki na koro turaga ena siga Moniti. Ia, siga Tusiti e nanoa, keitou vatataro cake kina ki na yanuyanu o Gau na isau ni taro keitou veivataroga, ka keitou vinakata me keitou rogoca se cava beka na inaki era vakau mai kina vakalevu vaya na lairo, me vaka ni o keda da kila ni qai dau siga ni sucu, eda qai dau lai namaka ga na lairo mai na koro. Ia, ni sa yaco mai na koro turaga na vokete, na dramu, na isau ga ni taro keitou qai rogoca mai vei ira na wekada mai Gau, toka mai kina na turaga na taciqu qo, na ko e qarava tiko na vuku ni rau qarava tiko vata kei tamana na Vei se nona ratu na bisinisi qo, oya o Maciu, na cauravou ni Nacavanadi mai Gau, na veika ga e qai vakaraitaka mai o koya ni ra lako la mai, ra guta la mai na Lairo me ra mai caka soqo i Suva, ja me ra na lesu tale. Io, sa mai vakadewataki sara na itukutuku ya ena bogi nikua, era vakabesebese tale na Lairo. Ena sa ra oca tale na mititaki, sa ra oca na suruataki, na veicakacaka kece ni Lairo eda kila, era sa vakavosavosa kina o ira na Lairo, ka ra sa tukuna mai ni ra sa vinaka tale ga me ra bau soup noodle-taki tale tu ga ena vakayakavi ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka kina kabani na Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda, ena vuku ni aua ni noda dau mai rogo talanoa lasa, da bau dredre, da bau smile, ni oti tu mai dua tu na itavi eda qarava ena loma ni dua na siga. Ia qai namaka tale tiko mai na noda aua se noda program qo ni Botiboti qo ena yakavi ni Vakaraubuka qo. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia dou sa nanumi tiko yani kina, vakabibi vei kemuni tale na itokani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vei koya na wekada mai Tokyo, bula vinaka, bula vinaka, konnichiwa. Mai Japani, vakakina vei kemudou tale ga Rusiate Ratu, cola vina, Sensi Toroca mai Vatulele, dou bula vinaka. Rusiate Ratu, dou bula vinaka mai Galela mai Tavua, vakakina vei Humble King, Arnayadra Mataqali, vakakina vei Melanie Tugi, ni bula vinaka. Sema tiko ga mai Silver City mai Australia ena bogi vinaka edaidai, vakakina vei Temalesi Rokolewasau, dou bula vinaka, me nanumi yani kina na lewe ni koro kece qori mai Vunisea, Tokaimalo mai Ra, ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tiko ga yani vei iratou na ilawalawa eratou vodo tiko qori, lesu mai na Cina Lairo ena bogi edaidai, LC 215, ki vei Asisela, sereki tiko ga na vuli, cegu tu ga na piki gone vuli, tekivu tu ga na Cina Lairo ena bogi edaidai. Vakakina vei Amena kei Veta. Isa, ra veisiri ga ena tolo ni veigaunisala. Me vaka ni ra sa gaunisala vinaka tu, ra kabulu na Lairo, ra kabulu tale ga na draiva ni lori. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi nikua, vei Tamalesi Rokolewasau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei ira kece na lewe ni koro e Vunisea, Tokaimalo mai Ra. Maina Gomez, dou bula vinaka. Na vinaka, totoka na veiqaravi, isa mai Milbra mai San Francisco, dou bula vinaka. Cheli, Terry, Rex Waqanivalu, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na lewe ni koro e Malabi. Dance Malabi, dance, dance Malabi. Vinaka vakalevu Cheli. Vakabibi ga vei iratou na dauvemuni e Sita, Buna, Lo kei Silipa, e dou bula vinaka. Mana Gino Arnayadra, dou bula vinaka mai Tuirara. Me nanumi yani kina koro ko Vunisea, Tokaimalo mai Ra kei Navuasa, e dou bula vinaka. Tamai Aseraca Vimusu, ni bula vinaka. Me cola vina mai Korovi Sulou. Dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na sosegona tiko ga qori e Korovi Sulou ena vale e Naiala Vatu. Seilasa, Marika, Asaeli, Etuate, Semi, o Valuma, Elenoa, Anaisi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Amelia Tuitai, dou bula vinaka mai Pikas mai Sydney, me nanumi ga yani kina vei Philip Frolotuni, Ben Rakoua, Simeli Bekanimoli kei Sita Lewis. Bera mai na cakacaka. Adi Menani Salusalu, cola vina. Soso Naviti Yasawa, dou bula vinaka. Amelia Tuitai, me nanumi yani kina vei Tevita Seru Raibe mai Navukailagi mai Gau. E sa vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, e. Ia, sema tiko na noda veivakabulataki Jone Naqato Sere, ni bula vinaka, Coda ga qo kei Lodi. Sema na nanumi ga ni kina vei kemudrau. Sa koca ga drau sema tiko mai kina qori. Samu Wai and Dexter, dou bula vinaka, me nanumi ga ni kina mai na Dreketi College compound, dou bula vinaka. Sani Tubamasi, dou bula vinaka, bula vinaka mataqali, me nanumi ga ni kina na vakarorogo tiko yani qori mai Vunaniu, Serua. Na Kunamomo, na matavuvale na Kunamomo. O mi ga vei rau na nomuni girls, rau se yadra tiko ga qori, o Rusila kei Aliti, me nanumi ga mai vei Tini Aliti. Sa loloma tu yani vei kemudou. Vaka kina vei Tinai Miti Ravono, ni bula vinaka. Isa, malo bula mai Naqele, Qaqa. Vakanuinui vinaka tiko ga yani vei ratou na sega gona tiko ga qori, Adi, Tinai Mana, Tinai Miti kei na nodratou bameti o Tamai Miti. Dou bula vinaka, e. Arieta Chapu, dou bula vinaka, Aretia. Susateki Tukubulau, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Mai Kilcoy, Brisbane, qai nanumi ga ni kina kemudou na boys, gunu yaqona tiko ga qori. Mai na Hope Kavaba, dou bula vinaka. Mai cava tale toka ga eke na noda program oqo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Dou nomu like, dou nomu share ena bogi edaidai. Sema tiko mai, vakauta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Kevaka iko follow taka tiko, like taka na page ni Viti FM. Kevaka iko like taka tu, follow taka tale na page ni Viti FM, e? Ei, Seni Rewa, ni bula vinaka.